Ой келеді мағанда Неге керек айты субайдың күні аманда Қыпқысқа ғой ғұмырың Ойла мені әманда Санасыз болса амал не қонбайды ақылына данға Ах көңілмен қатесін Кешіп жібер табанда Сонда алғысын айтады ау риза боп халқым сағанда Ойлашы өзің жамағат не жетпейді ау адамға Отырған үлкен кішіңе тыңдап мен ау Айтайым білгенімді уай гигай көңілде ғой гигай Атанған жастайынан е уақыннардай Мен едім қазағымның уай гигай Шешен ұлы гигай Әридім әридайдым ау гигай гигай гидайдым ау Ey eridim eridim eridaydım av giga giga gidaydım av Ау, игигай, ау, аспан менен ау